Armariga kaetud tänavad olidki siin sellised ja seal 500 meetrit pikk, 11 meetrit lai. Olid sammastega siis piiratud ja viis otse sadamasse. Sadamasse välja, kus tulid siis meremehed, kaupmehed. Kõik see tee äär oli täis poode. Ja, 500. Ja, ja. Seda, et ütles mulle, et 500 meetrit. Siin oli täis kõik poode. Poemehed müüsid siin. Oli ka üks erilistest tänavatest maailmast, sest ta oli valgustatud õhtuti. Nende samast otsas olid õlilambid, tõrvikud ja ta oli valgustatud. Kõik õhtud oli valgustatud siis. Ja täna viis otse välja teatrini. Ebesuse suur teater, algselt siis ka ehitatud kreeklaste poolt, hiljem roomlaste poolt ümber tehtud. Kokku mahutavus 24 000 inimest selles teatris. Jätkame. Palju renoveeritud. Muide, siin teatris on teinud kontsertiga väga kuulsad lauljad. Nagu Tom Jones, Elton John, Diana Ross, Sting. Sting oli teinud siin ikkagi väga siukse märuli kontserti oma suure tehnikaga, et pooled liismed pudenesid laialisid. Ja lõpetati ära. Elton John sai loa veel teha ühe klaveri kontserti siin, ainult klaveri peal. Ilma suure akustika ja muud asjadest, nii et see oli veel lubatud. Ja teie võite ka seal minna laulda selle keskel, kui te seal all seisate, see on väga hea akustika. Isegi kui all normaalse häälega rääkida, kostab see ülemiste istmeteni ilusti välja. Selles teatris siin oli ka üks ajalooline moment Püha Paulusega. Kui Püha Paulus 40-ndatel meie järgi 40-50 seal vahel Efesuses ringi kolas ja Jeesusest rääkis ja Kristust kuulutas, siis ta tuli just nimelt siia teatrisse seda rääkima rahvale, kes on Jeesus, mis on Kristus, eks ole. Ja sellel ajal oli ju Artemisi kultuseks. Kaupmehed kõik, kes siin sellel Arkadia tänaval müüsid, olid kujusid, Artemisi kujusid ja asju teenisid päris palju raha selle pealt. Ja siin on mõtlesid, et mis see mõttes, nagu see Paulus tuleb vajab mingit Jeesuse juttu siin, äri läheb ju halvasti, siis kes enam, et need kujusid ostab, nii palju on juba investeeritud. Ja kaupmehed ajasid rahva siia kokku ja hakkasid mässama selle vastu ja hakkasid üüdma siin hoopis, et Artemis on Jumal Anna ja Artemis on kõige suurem ja niimoodi peksti see Paulus siis siit välja Efesusest. Tänu kaupmeeste laeti siis see mäss ülesse. Hilisema Rooma ajal nimetati Artemis ümber Dianaks, kui meil tuleb tuttavatega see nimi. Artemis sai Dianaks roomlaste järgi. Tema? Tema? Kas teid huvitavad, mis laugud seal seinas? Jaa. Jaa, jes, jes. Yes? Yes. Okay, to fix the marble together, all those stones, they use iron pins. Mm-hmm. And iron was very expensive, not like marble. Marble is cheap because there are many marble quarries in Turkey, around this area. Mm-hmm. And in Greece also, they used to bring marble from Greece. But iron, it was very rare, not easy to get it out. So when they started to build other cities, they took them iron out to use it, to read. Yeah. Mm-hmm. Need augud siin seina sees on algselt selle jaoks, et plokid olid ühendatud raudtappidega. Ja kui tõsteti linna mitu korda ringi, ehitati sinna tänna, ja siis oli vähe need raudtappid kätte saada see plokide seest, et plokke nihutada. Sellised auke näete päris palju siis ka edasti. Yes. Sure. Yeah. Oli vana kommerts turuplats siin, ehk siis Agora. Ja selle Agora peal käis siis tihe kauplemine, kaubavahetus. Siin ringi ratast olid kõik puekesed seinte ääres. Platsi keskel, mitte päris keskel, vaadake see kivi hunnik, mis seal nüüd ümmargun on. Selle pealt müüdi orjasid näiteks, tüdrukuid, poisse, sinna ülesse kivi peale tõsteti, siis käis pakkumine, et palju keegi pakub. Kui tee ristini, siis tule keeras sealt vasakule ja sealt sa leiad mind.
Ära unusta raha kaarsa võtta. Nii et see on esimene, maailma kõige esimene bordelli reklaam või palju. Tänava peal. Ehitati siia küll alles teisel sajandil meie aja järgi. See on päris uus. Aga raamatukogu on siis vana aja riikidest suuruse kolmas, mis siin oli. Esimene suurem raamatukogu oli Aleksandrias, see sisaldas 500 000 papüüruse rulli. Teine oli Pergamonis, seal oli 200 000 kirjandusteos. Ja selles raamatukogus oli küll vaid 12 500, aga ta oli ikkagi selle piirkonna suurimaid. See raamatukogu ehitas Kaius Seltsuse poeg oma isa mälestuseks ja palus ka spetsiaalselt luba linna käest, et oma isa maised jäänused matta siia raamatukogu. Siin saab kirja panna oma soovid. Pärast vaatame, kuidas me lahendame nii. See oli siis avalik maja, nagu öeldakse. See avalik maja ei olnud siin päris juba algselt Kreeka aegades, kui ta esimesena ehitati, vaid ka teisel sajandil, kui paljud asjad siia juurde ehitati. Ja oli ta mõeldud siis meremeeste lõbustamiseks, sest meremehed olid väga tähtsal kohal. Nemad tõid siia ju kaupa, eks ole, nemad jätsid siia oma raha sellesse linna. Ja väga palju kanti sellest oot, et neil ka lõbus oleks. Muide, ennem kui linna nad sisse said, oli sadama juures ehitatud ka suur saun. Nad olid kõik pidi kõik käima saunast ennem läbi. Mõni, kes kaptenes juhke väga kärnas, oli see jäädi nädalaks garantiin sinna sauna igaks juhuks. Ja alles siis nad tuhtisid linna siseneda. Instructions, I'll give you the instructions. Okay, let's first... Okay, who is in charge now? William, is anybody here? Not yet, okay, thank you. Nii lähme käime ära tualetis nüüd. Jaa, aga väga hea mõte. Kirjas osa taha käia. Kõik saab tualetis. Oberi asemel. Kõik on kool oli. Toaleti potid on siin järjest, augud, eks ole, marmoriste, mis sa veel tahad saada. Toalett oli uniseks, ehk siis mõeldud nii naistele kui meestele segamini kasutamiseks. Vahe seinu vahel ei olnud, kõik, kes tulid, istusid, ajasid oma asja ära, läksid minema. Kanalisatsioon läks potid alt kenasti läbi, siin ees oli veerenn, hügieeni otstarbel, kohe ma räägin, kuidas seda tehti. Rikkamad inimesed, kes siin elasid üle tee villades, me kohe räägime ka nendest villades teile, nemad saatsid oma teenrid ennem 15 minutit varem poti peal istuma, et pot oleks soe, kui nad tulevad, sest marmor on päris külm, kui seal peal istuda, eks ole. Ja siis alles tulid ise, nendel olid suured need toogad kõik seljas, eks ju, istusid ega sealt midagi ei paistnud. Nüüd, et oma tagumiku kenasti puhastada, olid spetsiaalsed tokid, mille otsas oli kangas, ja see pisteti vee sisse ja siis siit tooga alt niimoodi tõmmati puhtaks kõik kenasti. Et see oli nüüdki hügieeniline värk. Sellest potil käimisest on tulnud ka selline sõna nagu pasapoliitika. Sellepärast, et kui suured tähtsad mehed siin istusid, nad väga palju rääkisid maast ja ilmast ja väga palju ka poliitikast. Kõige rohkem räägiti poliitikast just nimelt siin avalikes tualettides. Siin keskel oli bassein, vulises purskaev. Ja tualeti nurgas mängisid kaks moosekanti, et summutada igasuguseid ebameeldivaid helisid, et kõik oleks viisakas ja tore. Aroom, mis oli suur? Vesi voolas siis ei kuule. Vesi voolas tuli siis kõik, no mis siin ikka. Kuidas siis häda peale? Katus oli küll peal, aga juhu siin oli ka sundventilatsioon ka, ma arvan. Võt nii, soovib keegi? Ta ei istuks ega aru. Keegi soovib äkki? Nüüd on tegude järgi. Näe, kes siis ei ole mingi võtta päevist. Kõrge kultuuri. Selle ajal. Ja
Also bei mir kamen die Leute ja zu Agora. Servos, o voi del dei. Guarda, Ale. So, das ist das Proletarium, liebe Leute, hier, diese Anlage war, wie wir draußen gesehen haben, auf dem Dach. Das war überdeckt. Das ist nicht so wie ein Amphitheater, dass das ein klein ist, sondern das war überdeckt. Das verstehen wir auch hier von den... Tree also is one of the symbols of medicine. Laser tree is giving me.
Thank you.
Oh yeah, hold it in the sea, right down there. Not even in the Anhäuser. So, ja. Thank you.
haben vielleicht. Куда мы едем?